Nimbangal daw iti Domingo mga kabombo, anti manan iti barong nga parang iti special feature tayo a driving tips. Para itangal daw mga kabombo kayat ko nga talantanen, dahito na ipaila ang awagan nga bad habits dagiti drivers. Dagiti saan nga may parbeng nga ugali wenno dagiti aramid dagiti drivers iti kalsada. Iti bad habits iti panag-drive mga kabombo ket posible nga pakaalaan iti aksidente kastamatan iti road rage. Adda dagiti sumagmamano mga kabombo nga kang runaan nga makitkita tayo no da tayo ket adda iti kalsada ken nagmanmaneho nga bad habits dagiti drivers. Dagiti sumagmamano ket mabalin nga aramidem mon sika nga agdengdengeg wenno sika nga agbuybuya. Iti umuna mga kabombo nga bad habits nga aramiden dagiti tayo, drivers tayo kada ito'y disregard for traffic signs and rules mga kabombo. Dahito na disregard for traffic signs and rules ket kadaywan nga raramidan. Dagito na pailaeng drivers nga kadaywan nga isu dati aglablabsing kadagiti paganurutan iti kalsada kastamatan dagiti traffic rules mga kabombo nga dagito na nakamuntar kadagiti kalsada kas dayto na running when beating the red lights, dagiti sanda nga panpansinen dagiti stop signs, dayto na pailaeng saan nga pa nagsurot kadagito na pedestrian lanes, saan nga pa nagsardeng iti umno nga oras kadagiti traffic lights mga kabombo. May kadwa ket dayto na undisciplined overtaking. Daytoy undisciplined overtaking mga kabombo kadaywan nga aramiden dagiti agap-apura nga drivers. No sa dinno overtake kadagiti lugan nga kasango da mga kabombo. Uray alanganin ket overtake da mga kabombo dayta ket bad habit mga kabombo. Nga amok nga dagiti drivers gamin nga nasanay da nga overtake nga nasken nga liklikan daytoy gaputa posible nga pakaalaan daytoy iti disgrasya mga kabombo. May katlo ket daytoy na inadequate use of signal lights. Daytoy met mga kabombo jay haan nga panagusar kadagiti signal lights wenno kadagiti flashers. Iti flashers gamin mga kabombo wenno dagito na signal lights ket importante lalo no sika ket lumiko iti kanawan wenno lumiko ket kanigid kasapulam nga i-on wenno isindi dagitoy signal lights mo tapno dagiti sumarsaruno ken ket makita da nga sikaket lumiko iti makin kanigid wenno makin kanawan nga direksyon. Sumaruno mga kabombo nga dayton na ipailaeng rodar aramiden dagiti drivers nga bad habit ket over dependence on horns. Kaya nasaon mga kabombo jay puro da busina. Haanda nga makauray nga malpas iti traffic lights, sanda makauray nga malpas iti pedestrian lanes, wenno dagiti bumalbalasew iti pedestrian ket busina da nga busina mga kabombo which is data ket saan nga nasayaat nga aramid mga kabombo. Gapu pailaeng tano kas pangarigan ko maji traffic lights. Nasken nga suruten ken urayan nga green light mga kabombo sakbay nga aggo wenno umabante ngem dagiti dadduma busina da nga busina ken dagiti dadduma met nga haan nga adijay sango iti pedestrian lane ket busina dalat tamanen nga busina takayat dagarod manen iti agapura. May isa pa mga kabombo nga bad habit nga aramiden dagiti sumagmamano nga drivers ket daytoy lack of lane discipline. Kaya nasawan mga kabombo, haan na ngay nga sursurutan gilinyana. Iti kalsada tayo gamin mga kabombo no two-way lang data. Ada titing nga gulis mga kabombo nga nasken nga haan ka mabalin nga lumampas wenno lumabas ije nga linya. No 4 lanes man dayta mga kabombo adamat laeng iti guide nga linya nga saan nga mabalin nga pating nga am dayta mga kabombo tapno haan ka nga agkos iti traffic ken disgrasya. Dagiti sa magmamano gamin nga drivers mga kabombo ket talaga nga mapandad giting nga ket dayjay gamin ket bad
habit mga kabombo. So nasken nga surutan tayo no anya man gilinya nga tartarayan tayo mga kabombo ket ijay tayo nga agi steady tapno saan tayo nga agkos iti traffic ken iti road rage mga kabombo. Ken dayto na sumarunok ket dayto na improper parking practices. Dito improper parking practices kasa dagiti obstruction, illegal parking, dagitada mga kabombo ti kadaywan nga bad habits dagiti drivers. Dapat jida duma nga no bumabada iti lugan ket ibatida nga uman andar iti dayto nay paylaeng garod lugan da mga kabombo, which is saan nga advisable data no iti maysa nga driver ket bumaba iti lugan nasken nga iddepen na ti lugan na mga kabombo. Diba? Haan nga ag-hazard. Tagamin no ag-hazard ka, ibig sabihin, ada ka ti emergency. Ngam, no ag-parking ka matlaeng, kos pangarigan ag-parking ka tada tigatangam, kat idda pamlaeng yan, dayjay makina itilugan mo, kan i-handbrake mo mga kabombo, siguro nga naka-handbrake daytoy. Kan, may sapay mga kabombo, malaksid ka dagito na driver itilugan, pati dagiti driver mat iti motorsiklo, ket dagay na panag-cellphone, panagusar iti cellphone, kabayatan nga drive ka mga kabombo. Daytakit saan nga mabalin nga aramiden. No sikaket ada iti sango iti manibela, liklikan paylaeng iti agaramat ti cellphone ngem no daytoy man ket importante kasapula magpaigid ken agparking mga kabombo sakbay mo nga aramaten ta cellphone mo. Dayjay mga kabombo ti kanayon nga palpalagip. And last but not the least mga kabombo, dayto nay lack of respect for emergency vehicles. No daduma mga kabombo ure mang mangegan dagiti drivers nga dan iti sirena iti ambulansya, adan iti sirena iti dayto nay pelang bombero, sirena iti pulis, ket adapay lata dagiti drivers mat nga haan nga agpaigid mga kabombo. Kadagiti drivers tayo no dan iti nangeg tayo nga sirena iti anyaman nga emergency vehicles ket datayo mismon iti agpaigid mga kabombo. Okay, uray adayo pay dayta nasken tayon nga agpaigid. Aga po pay lang ti ambulansya ket posible nga adda ti alaan na nga pasyente, wenno addan iti awit na nga pasyente. No dayta mat ket bombero mga kabombo ket syempre dagita ket agresponde ket dagiti uram nga mapaspasamak. No mat pulis mga kabombo ket syempre agresponde damet ket dagiti aksidente, ket dagiti krimen nga na pasamak ditoy syudad iti Baguio ken iti probinsya ti Benguet. Ken inayon ko lang mga kabombo, dayto na saan nga panagaramat lata ti helmet, haan nga panag seatbelt, ken saan nga panagaramat iti dayto na paylaeng nga children's seat kadagiti lugan. Dagiti laeng mga kabombo, dagiti sumagmamano nga bad habits dagiti drivers nga intayo nga makitkita base ti obserbasyon tayo. Ti pagayam yo Bombo Jerwin Aquino. Ganda ito iti Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo!